Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom dan selamat pagi. Selamanya kami ingin percayakan hidup kami ke dalam tangan-Mu Tuhan. Ku sadar tak semua dapat aku miliki di dalam hidupku, hatiku percaya rancangan-Mu bagiku adalah yang terbaik. Walau ku tak dapat melihat semua rencana-Mu Tuhan, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau tuntun langkahku, walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau ada untukku. Ku sadar tak semua dapat aku miliki di dalam hidupku, hatiku percaya rancangan-Mu bagiku adalah yang terbaik. Walau ku tak dapat melihat semua rencana-Mu Tuhan, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau tuntun langkahku, walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau ada untukku, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau ada untukku. Bapa kami di surga Tuhan, kami bersyukur pada pagi ini karena sekali lagi kami datang ke hadirat Engkau Tuhan untuk mendengar firman-Mu Tuhan, dan selamanya kami ingin percaya dan serahkan hidup kami di tangan-Mu. Ini doa syukur kami Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Shalom rakan-rakan, selamat kembali ke saluran Bangkit SCAC. Hari ini adalah pagi kedua dalam minggu pertama tahun 2023. Semalam kita telah pun melihat perumpamaan pertama di mana Tuhan telah pun menabur secara rak, menabur dengan banyak, walaupun kebanyakan majoriti benih itu tidak akan berhasil. Itu pun Tuhan sanggup menabur
Karena asalkan satu biji benih itu bertumbuh, Tuhan telah pun bersukacita. Rakan-rakan, hari ini kita telah akan masuk ke dalam perumpamaan yang akan saya kongsikan. Perumpamaan yang kedua, yaitu kecil menjadi besar. Rakan-rakan, kamu suka yang kecil ke ataupun yang besar? Of course, ramai di antara kita suka benda-benda yang besar. Rumah besar, kereta besar, apa lagi besar? Uh, jam tangan yang besar, komputer yang besar, skrin yang besar, gereja yang besar dan sebagainya. Kan kita amat pandang berat terhadap yang besar. Sebaliknya yang kecil-kecil itu kita kata ayah, neighbor lah, tidak kisahlah, dia tidak penting dan sebagainya. Tapi rakan-rakan, hari ini perumpamaan kedua yang saya ingin kongsikan, saya petik daripada Matius 13 ayat 31 hingga 33. Sini ada dua perumpamaan sebenarnya, tetapi perumpamaan yang bersinambungan. Kalau saya baca untuk rakan, Matius 13 ayat 31 hingga 33 berbunyi sedemikian. Yesus menceritakan sebuah perumpamaan lain kepada mereka. Apabila Allah memerintah, keadaannya seperti sebutir biji sawi yang diambil oleh seseorang, lalu ditanam di ladang. Biji sawi adalah benih yang terkecil, tetapi apabila tumbuh menjadi lebih besar daripada segala tanaman. Tanaman itu menjadi pokok sehingga burung datang membuat sarang pada cabangnya. Yesus menceritakan sebuah perumpamaan lain. Apabila Allah memerintah, keadaannya seperti ini. Seorang wanita mengambil sedikit ragi, lalu mencampurnya dengan 40 liter tepung sehingga adunan itu naik. Rakan-rakan, walaupun di sini ada dua perumpamaan, ya, dia ada dua fokus yang berlainan tetapi saling berhubung kait. Biarlah saya terangkan perumpamaan yang pertama di sini, yaitu perumpamaan tentang biji sawi. Saudara dan saudari, biji sawi adalah benih yang paling kecil. Lebih kurang sama dengan dandelion. Dandelion, tahu tak? Dandelion itu sepatutnya ikut tiupan angin. Tidak perlu tanam. Tak ada orang yang menanam dandelion. Sama juga tak ada orang yang menanam biji sawi. Kerana ia terlalu kecil dan tidak perlu ditanam. Biasanya bukan tanam sebiji, saudara dan saudara. Dandelion itu bukan sebiji. Bila dia ditiup oleh angin kencang dan menabur ke satu tempat secara merata-rata, bahkan kita akan nampak seluruh kawasan itu penuh dengan dandelion ataupun penuh dengan sawi. Pun sama juga. Saudara dan saudari, biasanya tak ada orang menanam sawi. Apatah lagi satu biji ataupun sebutir sawi. Tetapi di sini kita lihat perumpamaan Tuhan Yesus yang anti-logik ataupun tidak biasa. Di sini Yesus kata, apabila Allah memerintah, keadaannya seperti sebutir biji sawi yang diambil oleh seseorang, lalu ditanam di ladang. Di sini kita lihat luar biasa. Di mana kita lihat seseorang secara sengajanya, sengaja. Dia secara sengaja menabur satu biji. Seperti mana saya kata, tidak mungkin satu biji. Tapi dia menabur satu biji. Kenapa? Kerana dia ingin menggambarkan begitu kecil. Kuantiti yang begitu kecil. Jumlah yang begitu kecil. Tanaman yang begitu kecil. Akhir sekali dia boleh bertumbuh menjadi satu tanaman yang besar. Bahkan Tuhan menamakan tanaman besar itu sebagai pokok. Di sini ayat 32 kata, tanaman itu menjadi pokok sehingga burung datang membuat sarang pada cabangnya. Rakan-rakan, di sini memberikan satu gambaran yang begitu indah bagi kita. Benda yang kecil, benda yang sikit, tapi Allah secara sengajanya menabur itu, mengusahakan satu biji sawi itu, lalu satu biji sawi yang begitu kecil itu boleh bertumbuh menjadi besar sehinggalah menjadi pokok. Bahkan di sini kata menjadi pokok sehingga burung datang membuat sarang pada cabangnya. Wow, rakan-rakan, di sini kita teringat dalam Yehezkiel, Tuhan pernah melalui Nabi menggambarkan umat Israel seperti pucuk muda. Pucuk muda akhir sekali akan menjadi pokok sedar yang megah. Ya, sekali lagi, yang kecil berubah
bertumbuh menjadi besar, dan kebesaran itu di luar jangka memang tidak biasa ataupun luar biasa. Saudara dan saudari, di sini seterusnya Yesus menggambarkan satu lagi perumpamaan. Tadi perumpamaan itu dikatakan biji benih sesawi yang kecil, tanpa apa-apa usaha, daripada petani. Dia menabur saja. Tapi biji benih itu sendirinya bertumbuh menjadi besar. Itu menggambarkan usaha kecil kita setelah diberkati Allah. Usaha kecil boleh bertumbuh, boleh berhasil begitu lumayannya sehingganya di luar jangkaan kita. Ingat, ini adalah perumpamaan pertama. Perumpamaan kedua sangat berhubung kait, tapi fokusnya ada sedikit lain. Di sini kita lihat, Yesus kata, apabila Allah memerintah, keadaannya seperti ini. Seorang wanita mengambil sedikit ragi, lalu mencampurnya dengan 40 liter tepung sehingga adunan itu naik. Di sini sekali lagi Yesus menjelaskan kuantiti ragi. Begitu sikit. Berapa sikit kita tidak tahu. Of course, yang kita buat roti, kita buat mie, kita tahu. Ragi itu tidak mungkin banyak. Pakai sikit sudah, betul tak? Sikit saja dia akan fermentasi. Sikit saja bila campur dengan tepung yang banyak. Berapa banyak tepung? 25. Di sini kata 40 liter, rakan-rakan. 40 liter sama dengan 25 kilogram. Kalau kamu makan mie kuning, kamu tahu kan, mie kuning itu 1 kilo mungkin boleh dimakan oleh 10 orang. Kalau 25 kilo mie kuning, berapa orang? Wow, satu kenduri 250 orang boleh dikenyangkan dengan mie kuning itu 25 kilogram mie kuning. Tapi 25 kilogram mie kuning ini bermula daripada apa? Bermula daripada ragi yang kecil. Bila ragi yang kecil itu dicampurkan ke dalam 25 tepung, maka ia akan, di sini kata, adunan itu naik. Fermentasi. Naik. Menjadi besar. Sehinggalah tepung yang sedikit boleh mengenyangkan 250 orang. Satu kampung dikenyangkan. Ya, saudara dan saudari. Tetapi di sini bukan saja yang katakan yang kecil menjadi banyak, yang besar. Tapi dia ada satu fokus di sini adalah 40 liter tepung ini campur dengan ragi. Dia tidak akan bertumbuh secara sendirinya. Tentu perlu seorang tukang. Pukul dia. Buat dia sepanjang hari, mungkin pagi sampai malam, dia perlu buat mie itu dengan begitu rajin, dengan begitu tekun, dengan begitu bersungguh-sungguh. Walaupun penat, tapi dia tetap bekerja. Akhirnya 25 kilogram tepung boleh naik menjadi mie ataupun menjadi makanan untuk 250 orang. Perlu ada seorang yang bekerja keras. Saudara dan saudari, wow, begitu indahnya. Kita gabungkan dua perumpamaan ini bersama, kita mendapat dua kesimpulan. Yang pertama, Allah akan melakukan mukjizat, memakai yang kecil itu bertumbuh menjadi yang besar. Of course, perlu usaha manusia bersama-sama. Manusia perlu bekerjasama dengan Allah, perlu dipakai Allah, perlu berusaha bersungguh-sungguh. Barulah Allah boleh menjadikan usaha kerja itu menjadi banyak, menjadi besar, menjadi lumayan, bahkan menjadi tempat tinggal sarang burung. Dan saudara dan saudari, hari ini bila kita lihat pada zaman Tuhan Yesus, Yesus sebenarnya mendatangkan satu gerakan, movement yang begitu kecil sahaja, saudara dan saudari. Jumlah pengikutnya tidak banyak kalau berbanding dengan jumlah orang Yahudi, kalau berbanding dengan agama yang lain pada zaman itu, kalau berbanding dengan kerajaan Roma. Gerakan Yesus boleh dikatakan gerakan yang mid aja, very small movement, gerakan yang sangat kecil, melibatkan orang yang sangat sedikit. Tetapi gerakan yang sedikit, yang kecil itu akhirnya menjadi pengaruh yang besar, sehinggalah bukan sahaja mendatangkan sejarah baru kepada kerajaan Roma, tetapi menggulingkan sejarah seluruh dunia. Dan hari ini kita lihat firman Tuhan ataupun gerakan Yesus
telah pun membawa perubahan hidup berjuta-juta orang dalam dunia, dalam sejarah kita. Amin. Rakan-rakan, kecil boleh menjadi besar kerana ada kerja Allah yang masuk campur tangan sehinggalah ia boleh bertumbuh dan boleh berkati orang lain. Pada masa yang sama, Tuhan juga minta manusia untuk bekerja sama dengan Dia. Bila kita sanggup berusaha, kita sanggup bekerja sama dengan Allah, dengan kuasa Allah, usaha kita pasti akan berlipat ganda, 30 kali ganda, 60 kali ganda, 100 kali ganda, menjadi pengaruh yang sangat besar. Rakan-rakan, kita lihat dalam sejarah, Allah tidak pernah ataupun sangat jarang sekali memakai orang yang sangat pandai, ataupun memakai orang yang sangat popular, ataupun memakai orang yang mempunyai talenta besar. Tidak. Kita lihat Allah selalu memakai muda-mudi, memakai generasi muda untuk mendatangkan gerakan, movement, transformasi, pengaruh yang besar kepada gereja, masyarakat maupun seluruh dunia. Lihat kepada John Wesley. John Wesley waktu dia muda, dia satu orang saja. Bila dia mulakan satu movement di sekolah, beberapa orang saja yang ikutnya di Oxford University. Tetapi hari ini, gerakan beberapa orang itu, small band itu, telah pun membawa impak yang besar. Sehinggalah gereja Methodist di seluruh dunia mempunyai berjuta-juta ahli jemaat. Dan telah pun membawa berkat kepada seluruh England sehinggalah mendatangkan satu reformasi tanpa berdarah dalam sejarah England. Nah, saudara dan saudari, hari ini, apakah ajaran Tuhan terhadap kita pada zaman kurun 21 di Malaysia, di Sarawak, di tempat yang anda berada ini? Rakan-rakan, apabila saya imbas kembali, hari ini, Tuhan juga selalu memakai orang muda, memakai orang yang tidak berapa pandai. Selalunya saya pilih AJK. Saya beritahu semua gereja saya, ya, Tuhan bukan memakai orang yang pandai, tapi Tuhan memakai orang yang sanggup. Amin. Ya, saudara dan saudari, Tuhan selalu memakai pemimpin-pemimpin yang rasanya kurang pandai, tapi dia taat setia, tapi dia rajin, tapi dia sanggup. Nah, Tuhan memakai pemimpin sedemikian mendatangkan impak yang jauh lebih besar daripada orang yang pandai. Dan sama juga saudara dan saudari, hari ini kalau anda rasa diri kamu kurang pandai, ayo aku tu nak ada kalak sekolah, tidak pernah sekolah, tidak tahu apa-apa. Tapi rakan-rakan, jangan patah semangat. Tuhan mau pakai orang sedemikianlah yang kurang pandai, yang nanam utai, asalkan kamu sanggup berusaha seperti itu. Kami itu, wah, satu malam, sepanjang malam, dia buatkan 40 liter ataupun 25 kilogram tepung itu sehingga adunan itu naik. Kalau kamu sanggup berusaha gigih, saya boleh katakan batu pun boleh menjadi nabi. Ataupun batu pun boleh dipakai Tuhan untuk melakukan kerja mukjizatnya. Amin. Rakan-rakan, hari ini bila saya imbas kembali di dalam gereja, selalu Allah memakai muda-mudi ataupun sekolah minggu. So jangan pandang rendah terhadap sekolah minggu. Ayo, anak biar aja. Oh, tidak ada minat. Ramai orang tak ada minat aja sekolah minggu. Ramai orang tak ada minat pergi ke persekutuan muda-mudi membantu mereka kerana kita anggap mereka ini not relevant ataupun tidak penting. Tapi saudara dan saudari, wow, kecil akan menjadi besar, saudara dan saudari. Saya yakin masa depan sekolah minggu kita, masa depan anak-anak muda kita, 10 tahun, 20 tahun kemudian, mereka pasti akan menjadi pemimpin utama, yang pemimpin yang betul-betul berimpak besar dalam seluruh gereja. Jadi, biarkanlah kita sama-sama membantu, sama-sama mengusahakan generasi muda ini. Dan saudara dan saudari, bila kita lihat di seluruh SCAC, seluruh Sarawak, orang Cina begitu banyak, betul tak? Berpuluh-puluh ribu. Tetapi pelayanan BM, kita ada 30 buah pelayanan BM di bawah SCAC. Tetapi jumlah itu mungkin lebih kurang 2,000 orang sahaja. Ya, jadi dalam gereja Cina, pelayanan BM boleh dikatakan aja, sikit aja, yang sangat kecil ataupun yang paling kecil sebenarnya. Tapi rakan-rakan, jangan pandang remeh terhadap pelayanan BM. Selalu Tuhan memberitahu saya bahawa
Pelayanan BM yang begitu kecil sekarang ini, suatu hari pasti boleh menjadi pokok yang besar, sehinggalah burung pun datang membuat sarang di atas pokok ini. Saya yakin, sekarang kita usahakan pelayanan BM di seluruh Sarawak, suatu hari nanti pelayanan BM pasti akan bertumbuh, bahkan mungkin menjadi dukungan utama, menjadi tulang belakang kepada seluruh SCC. Bahkan kemungkinan menjadi tulang belakang kepada seluruh Malaysia, terutamanya dari segi politik. Kita nampak kuasa Sabah Sarawak semakin penting dalam pembentukan kerajaan persekutuan. Betul tak? Kali ini bila kita nampak Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, dia memerlukan 24 orang sokongan daripada Sarawak. Dan saudara-saudari dari Sabah Sarawak, lebih banyak majoriti penduduknya adalah Kristian Bumi Putra. Akan tidak hairanlah suatu hari nanti kalau jemaat kita di antara pelayanan BM menjadi ketua menteri, bahkan menjadi timbalan Perdana Menteri, bahkan menjadi Perdana Menteri Malaysia. Amin. Wow, yang kecil akan menjadi besar. Yang muda akan membawa pengaruh yang besar kepada seluruh masyarakat dan seluruh negara kita. Jadi rakan-rakan, biarlah kita jangan pandang rendah. Hari ini yang penting kita berusaha gigih secara sengajanya. Sebab kita kata itu penabur secara rawak. Secara rawak menabur. Itu untuk menggambarkan bahawa hasil-hasil penuaian, walaupun tidak berapa berkesan, tetap bekerja. Tapi hari ini kita nampak Yesus dengan sengajanya mengatakan penabur ini sengaja menabur satu sawi yang kecil, dan akhirnya sesawi kecil itu menjadi tumbuhan besar yang dinamakan pokok besar. Saudara-saudari, hari ini yang penting Tuhan mahu kita menjadi tukang roti itu, tukang mi kuning itu. Perlu berusaha gigih, bersusah payah melakukan tanggungjawab kita. Bila kita rajin, bila kita melakukan kewajipan kita, saya yakin Allah juga melakukan kewajipan dia. Dan tidak hairanlah gereja kita bertumbuh menjadi gereja besar. Tidak hairanlah kaum kita bertumbuh menjadi kaum yang hebat di seluruh Malaysia. Amin. Jadi rakan-rakan, biarlah kita datang ke hadapan Tuhan, kita doa. Yang pertama, kita doa untuk muda-mudi dan generasi baru sekolah minggu kita. Kita doa supaya Tuhan bekerja di antara muda-mudi dan anak-anak sekolah minggu, supaya mereka boleh bertumbuh dan menjadi seorang yang dipakai Tuhan untuk mendatangkan impak yang besar kepada seluruh gereja, bahkan seluruh negara. Itu yang pertama, muda-mudi dan sekolah minggu. Yang kedua, kita berdoa untuk pelayanan BM SCAC. Biarkanlah 30 pelayanan BM yang kecil sekarang ini boleh bertumbuh besar sehingga menjadi tulang belakang kepada seluruh SCAC dan seluruh negara. Yang ketiga, doalah untuk diri sendiri. Supaya diri kita betul-betul rajin bekerja. Jangan malas. Tak ada pencen. Tetap kita melayani sampai menang, sampai habis, sampai kita berjumpa dengan Tuhan. Ya, 3 perkara ini. Mari kita bersuara dan berdoa di depan Tuhan. Ya Allah Bapa, kami datang ke hadirat-Mu, kami bersyukur kerana kuasa Engkau begitu luar biasa. Oh Bapa, Engkau boleh menjadikan yang kecil itu menjadi begitu besar. Bapa, kami mohon agar Engkau teruskan bekerja di antara muda-mudi dan juga anak-anak sekolah minggu kami. Biarlah walaupun mereka kecil, walaupun mereka muda, walaupun mungkin mereka nakar, walaupun mungkin mereka degil, tapi kami yakin suatu hari nanti mereka boleh dipakai Tuhan untuk menjadi perkasmu yang mulia untuk membentuk gereja, masyarakat dan negara yang diperkenalkan Tuhan. Pakailah mereka, Bapa, kerjalah di antara muda-mudi dan anak-anak sekolah minggu kami. Bapa, kami juga berdoa untuk pelayanan BMSCAC. Kami bersyukur kerana Engkau telah pun memberikan 30 buah pelayanan BM di bawah SCAC. Walaupun jumlahnya tidak ramai, walaupun hanya mungkin 2,000 orang hari Jumaat, tapi kami doa, kami yakin, biarkanlah Engkau tetap memberkati, memakai pelayanan BMSCAC supaya pada suatu hari nanti ia tetap menjadi tulang belakang kepada seluruh gereja SCAC, bahkan seluruh negara kami. Bapa, kami mohon agar Engkau bekerja dalam hati diri kami, supaya diri kami tidak malas, tidak patah semangat, tidak kecewa, tidak undur daripada pelayanan, tidak pencen. Biarlah Engkau tetap memakai kami untuk bertungkus lumus
bekerja keras dan bekerja sama dengan Tuhan. Dan kami mau menyaksikan kerja Tuhan seperti mana Engkau lakukan di atas John Wesley. Hari ini kami yakin Engkau juga akan melakukan kerja begitu hebat di atas kami, asal dan kami sanggup. Biarkanlah setiap jemaat kami yang mendengarkan firman Tuhan hari ini sanggup dipakai Tuhan, sanggup berusaha, sanggup menderita, sanggup bekerja sama dengan Tuhan. Dan kami yakin melalui tangan kami Engkau akan menjadikan mukjizat yang luar biasa. Terima kasih Tuhan. Berkatilah kami yang kecil menjadi yang besar. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Namun hatiku tetap